Республикалы ағынайдар арахында башқұрт туйы йылаһы конкурсы иғлан ителді. Барыһы тураһында ентекләп ойыштырыусы эшкуар Гөлфирә Хәбибуллина менән әңгәмәләшәбез. Хәйрле иртә, һаумыһығыҙ. Хәйрле иртә, һаумыһығыҙ. Хәйрле иртә, студияла күрүбеҙгә бик тә шатбыҙ. Бигерәк тә был тема һәм яҡшан, сөнки башҡорт йылаһы туй итгән конкурсты мына беренсе тапҡыр ишетәм һәм был бик кәрәкле конкурс дип һанайым, сөнки бөгөнгө көндә ошо йолаларҙы популярлаштырыу ҙур эштәрҙең береһе булып тора. Ошо конкурс хаҡында һөйләгеҙ әле. Әйе, беҙҙең маҡсат инде мин 3 йыл тирәһе башҡорт кейемдәр менән һатыу итәбеҙ. Ошо башҡорт кейемдәрен ҡайҙалыр кейер кәрәк бит инде. Мына беҙгә килгән һатыусылар әйтәләр инде. Шул тиклем башҡорт кейемдәре матур, кейергә урын юҡ. Ҡайҙа кейергә икән тиҙәр. Шуға бына бөгөнгө көндә беҙҙең әгәр дә байрамдарыбыҙ, туйҙарыбыҙ ошо милли стилдә үтһә, кейергә урын булыр ине. Һәм беҙ ни өсөн был йоланы үткәрергә булдыҡ инде конкурсты. Иң беренсе, әлбиттә, йолаларыбыҙҙы тергеҙеү, телебеҙҙе тергеҙеү, кейемдәребеҙҙе тергеҙеү, шуны маҡсат итеп ҡуйҙыҡ. Һәм уның үҙенсәлеге беҙҙең Башҡортостандың ағинәйҙәр араһында, үҙешмәкәр артистар араһында үткәреү инде. Ул халыҡсанлығы, ябайлығы. Һәм быға тиклем республиканың ҡайһы бер райондарында туй йылаһы, килен төшөрөү тигән йолалар уҙғарылып тора конкурстар. Һеҙҙең афишала күрһәтелгәнсә, милли йолаларҙы ағинәйҙәр тарафынан халыҡҡа дөрөҫ итеп еткергә маҡсаты тора бит инде, әйеме? Һәм бығаса уҙғарылған сараларҙа етешһеҙлектәр күҙәтелә тип аңларға мөмкинме? Юҡ, әлбиттә, ундай етешһеҙлектәр күрһәтелә тип әйтә алмайбыҙ. Был талап беҙҙең конкурсанттар өсөн. Сөнки һәр бер төбәктең үҙенә генә хас булған йолалары бар бит инде. Шуларҙы онотолоп барған йолаларҙы халыҡҡа еткереү, халыҡҡа күрһәтеү. Уның менән беҙҙең ағинәйҙәр, менә бүгенге көндә ағинәйҙәр булышырға тейештер дип уйлайым. Шуға күрә лә ағинәйҙәр араһында был конкурс үткәрергә булдыҡ. Онотолоп барған йолаларҙы, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе изучать итеп, тарихҡа күҙ һалып, халыҡҡа сығарыу. Ошо онотолоп барған йолаларҙың береһен атап үтегеҙ. Сөнки беҙгә лә алпарыслы булырға тура килә туйҙарҙа, унда ғәҙәттә килен һөйәләр, килен бейетәбеҙ һәм ҡайһы саҡ кейәүҙе лә һөйөп ҡуйғандары бар. Ул дөрөҫмө ул? Кейәү дөрөҫ түгелдер инде, әлбиттә. Беҙҙең менә йолалар, башҡорт туйы йолаһы, ул бит инде шул тиклем бай, элек башҡорттар аҙналар буйы ҡунаҡ булғандар бит инде. Бында ниндәйҙер тәрбиәүи маҡсатта ята, сөнки туғанлашыу бар. Бөгөнгө көндә үткән бер көнлөк туйҙарда ҡоҙалар бер-береһен танып та өлгөрмәйҙәр, 3 сәғәтлек туй була ла таралышып бөтәләр бит инде. Шунан һуң туғанлашыу, балалар үҙҙәренең туғандарын белмәй үҫәләр. Мына шул, әгәр дә йолаларҙы еренә еткереп, тергеҙеп, шул йолалар менән туйҙарҙы үткәрһәләр, ниндәйҙер тәрбиәүи ниләр булыр ине. Ниндәй йолалар бар беҙҙә? Килен төшөрөү, һыу юлы күрһәтеү, килен һөйөү, һандыҡ һатыу, бирнә биреү, шуны һымаҡ йолалар, улар бит онотолоп ҡалған. Мин маҡсаттым инде шул ағинәйҙәр ошо йолаларҙы күрһәтерҙәр тип уйлайым. Конкурсы шарттарын да ҡыҫҡаса ғына һөйләп үтәйек. Нимә эшләргә тейештәр? Видеоға төшөргә тейештәрме, әллә килеп күрһәтәләрме? Юҡ, беҙҙең конкурс башлана 1 июнь сәғәт 10-да. Шуға тиклем ағинәйҙәр ниндәйҙер үҙҙәренә оҡшаған йоланы сәхнәләштереп, видео яҙмаға төшөрөп, минең сәхифәлә, Гөлфирә Хәбибуллинаның сәхифәһендә конкурстың артына комментарий итеп һалып, шуға лайыҡ йыйырға тейештәр. Һәм анда беҙҙең спонсорҙар була инде. Мин үҙем әле кейемдәр менән, тирмә менән булышабыҙ. Шул төркөмдәргә улар инергә тейештәр. Һәм әлбиттә төп маҡсаты башҡорт кейемдәрендә булырға тейештәр. Йәш сикләүе бармы? Йәш сикләүе юҡ. Бында беҙ иң беренсе уйлағайныҡ ағинәйҙәр араһында, хәҙер халыҡ ансамбльдәре араһында ла тип әйттек инде, шуға йәш сикләүе юҡ. Анда бөтә ауыл халҡы ҡатнаша ала. Һәм башҡорт туйын модаға индереү буйынса тағы нимәләр эшләйһегеҙ, Гөлфирә апай?
башкорт тойын модаға индирүү, ол менин гана иш түгүлдүр деп ойлойм. Муну республика кемалына көтөрүп карагыны. Ниндейдир стимул болурга тийиш. Агар да бул конкурсты мен тикке гана башламаным, эң биринчи ойлагайным башкорт яштары арасында башкорт тою конкурсын өткөргө деп. Но башкорт тою конкурсын өткөрөр алдынан эң биринчи халыкты үйрөтөр керек жолларга, гырыф-гадаттарга. Ушуну агынайдар күрһәтеп бизге үйрөтәләр. Онан менин алда иншалла башкорт тою конкурсы өткөрүү инде яштарга ниндейдир бүләктер тәкъдим итеп, зуррак бүләктер тәкъдим итеп инде мен ойлайм, яштар үдәренең туйдарын һич шикһез башкорт киемендә, башкорт стилендә үдебезнең йолалар менән үткәрерләр дип киләсәктә ойлайм инде. Шундай саралар күбрәк булһа, безнең ниндейдир бүләктер булһа, иң беренче бөтә юбилейларда, туган көндәрдә шундай башкорт киемнәрендә үтердәрине, башкорт үдебезнең йолаларда үтердәрине дип уйлайм инде. Иң беренче ниндейдир бүләк алабыз дип башласалар, оннан гадәткә инер дип уйлайм. Яхшы гадәткә инәсәк деген мақсат қойылған, һәм ағынайдар, һәм өдешмәкәрдәр халық ансамбльдер арасында өтә. Ни өчен ондай сикләү? Мәсәлән, бәлки безнең дә иҗади коллектив катнашырга теләк белдерһә. Венерман. Ни өчен ондай сикләү? Ни өчен? Чөнки менә мин 3 ел дәврендә ине ағынайдар менән эшләйм инде. Авыл кеше ябай халык менән эшләйм. Ябай халык улар үдәренең йөндәрен үдәре күрәләр. Ниндәйдер конкурсларда катнашкылар килә. Шул авылда ябай халыкка республика кимәленә сыгару инде. Dur мақсат болып тұра. Шуғыла сикләүдәр бар. Сөнки артисттар олар көн хайын сахнәлә. Оларның итмәктәре шул. Бик шәп. Бик хуп. Һорап үтмәйенсә булмай, һез мәсәлән үдегездән апайыгыздыңмы, һылыуыгыздыңмы, балаларыгыздыңмы берәй тойында ниндәй юллар күрһәттегез? Біздің мына мен баймақ қыдымын бітімді. Біздің яқта ол әлбетте әлік біздің тойдар көбірек бітімді йолаларға басылып ішленді. Хандық хаттау, хау йолы көрхәттау, қыз беру, келін хүйеу, ол йолалар бізде жоғалып қалмаған. Мен өдімдің мына келесекте ойлаймын, өдімдің олымдың тойын, никахын, милли йолаларға таянып эшләр дип уйлайм иншалла. Һәм бүгенге әңгәмә шулай тулыгынса яшьтәргә лә бер өгет насихат булган, чөнки тиздән яй туй мизгеле башлана, ниһаят һәм һеҙҙең ҡарамаҡҡа бөгөнгө тойҙарҙа төп ниндәй юлларҙы тәү сиратта үтәлергә тейеш. Бына бер көнлөк тойҙар өсөн бәлки генә сценарий яҙайыҡ әле, йолалар буйынса. Мәҫәлән, мына мин уйлайым, минең эш башлағанда шундай не булды инде, күҙ алдына килтердем инде. Бөтә туйҙар мына башҡорт кейемендә үтһәләр. Туйҙа ата туны, инә туны тигән йола бар бит инде. Шунда беҙҙең башҡорт кейемдәрен бүләк итһәләр бер-береһенә, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙар инде. Шунан һуң килен һөйөү, килен һөйгән ваҡытта ла башҡорт күлдәктәрен бүләк итһәләр. Шунан килгән ҡунаҡтар башҡорт кейемдәрендә булһалар инде. Хәҙер кейемдәр беҙҙең шул тиклем матур. Шунан һуң әлбәттә, иң беренсе ҡыҙға, киленгә һыу юлы күрһәтеү булырға тейеш бит инде. Һандыҡ һатыу булырға тейеш, бирнәне биреү инде. Шунан һуң бөтә ошондай йолаларҙы әлбәттә тарихтан ҡарап, сығарып, халыҡҡа еткереп, изучать ителһә, бик яҡшы булыр ине. Аслап та һәм дә инде әңгәмә аҙағында ошо бик матур конкурс хаҡында тулыһынса һөйләштек һәм уның һөҙөмтәһен көтөп ҡалабыҙ. Һөҙөмтәһе булғас та ошо студияла күреп әңгәмәләшербеҙ әле тип киләсәккә ҡармаҡ ташлайыҡ һәм йәнә берҙе шарттарын һәм ҡайҙа ғаризаларҙы ебәргә. Иҫтәрен төшөрәйек тамашасыларҙың. Конкурста ҡатнашыусылар минең сәхифәгә 1 июнь көнө үҙҙәренә оҡшаған башҡорт туйы йолаһын сәхнәләштереп, видео яҙмаға төшөрөп, минең сәхифәлә конкурстың аҫтына комментарий итеп ҡуйырға тейештәр һәм беҙҙең спонсорҙарҙың төркөмдәренә ҡатнашыусыһы булып инергә тейештәр һәм әлбиттә шул видеоға лайыҡ йыйырға тейештәр. Видео яҙманың сикләүе бармы? Видео яҙманың сикләүе юҡ.
Әлбит, үдәрінің турahында бір-екі хүд хүйләп кетергә тиештәр. Ни өсөн шул йоланы алдылар, нисә кеше катнаша, кайһы авылдан был катнашучылар инде. Безнең конкурс 10 июньгә хәтлем дәвам итә һәм 11 июнь котлайбыз инде. Беренче урынга мин үдем спонсормын ул конкурсның. Беренче урынга 10 катнашучыга комплект костюмдар, икенче урынга күлдәктәр, өченче урынга камзулдар. Бүләктәрләшеп конкурслама торды. Рәхмәт, бүген килгәнегез өчен безгә тик уңышлар гына теләбез, хокланабыз. Шундай ханымдар бар безнең республикала. Проектыгыз яшәһен.